Hoy haremos un unboxing de Iguana Shell. Iguana Shell, como viene siendo de costumbre estos últimos años, Iguana Shell patrocina el Paint Show o es uno de los patrocinadores del Paint Show de la Estilográfica en Madrid. Y yo tuve el placer de estar presente el año pasado. Este año, por culpa de la situación en la que estamos, pues no se ha podido celebrar. Pero Iguana Shell ha ido un punto más lejos, al no rendirse ante el esperado evento, adaptándose a las circunstancias y creando un evento para todos sin tener que movernos de casa. Este evento se ha llamado la Pen Week. En este evento Iguana Shell obsequia con regalos a los clientes que realizaban sus compras durante este evento. También hizo entrevistas a fabricantes de estilográficas y las publicaron en las redes sociales para que todos los clientes disfrutaran de las mismas. Bueno, parece que me estoy enrollando un poquito, así que vamos al quid de la cuestión, que es que un servidor durante ese periodo y tras realizar la compra oportuna no recibí ningún regalo, por algún error o causa que desconozco. Así que en el siguiente compra, que eran la compra de Reyes y Papá Noel, pues sí que me han confirmado por fin que me llegarán los regalos, y para que lo veáis he decidido abrir la caja con todos vosotros para que veáis los regalos y la compra que he hecho para Reyes. Así que vamos allá y vamos a abrir la caja. Bueno, y vamos a proceder a abrir la caja, a ver los regalos que nos ha traído Iguana Shell. Bueno, pues de momento tenemos aquí una tarjeta. Esperemos que disfrute de su última compra. Es todo un placer tener clientes como usted. Felices fiestas, equipo Iguana Shell. Una tarjeta súper preciosa con su felicitación. Jolín, ha venido cargadísimo, cargadísima. Iguana Shell esta vez se ha portado maravillosamente, como se esperaba. Aquí tenemos una Lamy. Esto es el regalo para mi sobrina. Una Lamy Ion edición especial. Aquí tenemos un tintero de Lamy. Que también es el regalo para mi sobrina de Reyes. Bueno, vamos a ver, aquí tenemos también un tintero que nos ha regalado Iguana Shell. Preciosísimo, de Visconti, color azul. Como veréis, todo súper bien empaquetado con papel de burbuja. Mira, también tenemos una agenda o libreta de Gran Bon Faber-Castell, otro regalo. Tenemos también una funda, me imagino que será una funda para estilográficas, que está súper preciosísima, de la marca Taxia.
el paquetito este de recargas de Lamy, de rosa, que esto es parte del regalo para mi sobrina. Y me han obsequiado también con dos Pelicans. Vamos a ver. Jolines, qué bonito. Mirad qué preciosidad. Es un bolígrafo, sistema de media vuelta para abrir, preciosísimo. Muchas gracias, Iguanasel. Como siempre sois unos detallistas de primera. Otro bolígrafo de Pelican, el negro, también muy bonito, un negro mate. Nuevamente muchas gracias, Iguanasel, por tus regalos. Y ahora este es mi regalo de Navidad. Que como no puedo esperar, pues lo voy a abrir y os lo mostraré a todos. Y aquí tenemos la Homo Sapiens edición blanca. Es súper bonita, con plumín extra fino, sistema de cierre magnético. Y nada, ya os haré un vídeo con esta maravillosa pluma. Nuevamente, muchas gracias, Iguanasel, por vuestros regalos. Y os espero veros en la próxima compra y que tengáis unas felices Navidades y próspero año nuevo.